Sa. Sa. Za. Za. Zo. Zo. Ah, samo latak makhraj katigo. Sa. So. Sa. Sa. Za. Za. Zo. Iyo. Za. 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 Zo. Zo. Tigo tu latak samo sifatnyo tadi, anu makhraj. Sudah itu tu, ro ni. Baa caro baco ro tu, ujung manantang duo gigi muka di ateh. Ah, naik sadikit ka langik-langik. Ro. Tu bana, ajaib je mak cik-cik ru tu mak. Ro. Batai, ro. Ujung manantang duo gigi muka atas, manantang duo gigi muka atas. Ro. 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 Ya. Ro. Ro. Ko naiak madok ateh. Ro. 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 Naik saketek. Maarah ka langik-langik, ro. Ro. Ka langik-langik nah. Ro. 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 Iyo. Ro. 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 Ro, ya. Ro. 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 Pangka lidah. Baa pangka lidah? Dalam. Di pangka lidah bana, kan ado anak lidah awak dalam pepeknyo. Ah, di sinan huruf kalua. Ma nyo tu? Ko. Ko. Ah, ko. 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 Indak barek ke sinan, kalau lai tapek, caro baconyo tipisnyo ko. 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 Walaupun enteng juo baconyo, tapi anu tepat, makhrajnyo tepat. Ko. Ko. Iyo, ko. Ko. Kan barek itu. Ko. Ndak kho, tapi ko, ya. Ko. Pangkal tu, di pangkal bana huruf ko tu. Pangkal bananyo. Pangkal lidah. Ko. Ko. Ah, cik tu ya. Cik tu ya. Ko. Ah, sudah tu, agak kalua saketek. Hampir pangkal, hampir di pangkal. Ndak di pangkal bana ko, hampir kata di lua ko saketek. Ma nyo tu? Ka. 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 Di dalam itu? Ka. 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 Ka, ya. Ka. Ka, ya. Ka. Iya. Ka. Ko di fotokopi mah ko. Jadi, ko makharijul huruf, Bang. Kalau seandainyo gambar ambo buek, ambo latakan beko, ndak ado. Payah, payah. Ah, rancak ditunjuakan secaro terperinci beko. Nan katigo, di tengah lai. Kan lidah, lidah, sampai ka lidah kan 18 batang. Di tengah lidah, tigonyo. Ma tigo? Ya. Ya. Sya. Sya. Samo ja. Ja. Ya. Sa. Sya. Sya. Ya. Ja. Sya, ja. Sya. Ya. Ya, sya, ja. Ja. Di tengah lidah tu. Ya, sya, ja. Ya, di tengah kan? Ya, sya, ja. Ah, tigo huruf tu. Ja. Ah, tu mako sya, ko madoknyo di tangah-tangah bana latak lidah tu. Sya. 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 Ja. Sya. Ja. Ja. Ja, kan indak? Sya. Sya. Ini bisa ja. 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 Tapi arahkan lidah tu di tengah. Ja. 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 Ya. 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 Ja samo sya. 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 Ya. Ja. Sya. Ya. Sya. Ya. Ya. Ja. Sya. Ya. Sya. Ya. Sya. Dah tu ujuang ateh lidah, di kida suok kiri kanan dengan rapat. Ah, marapek lah kan. Di ma ujuang ateh? Ba, ujuang ateh lidah ko. Ba. Ah, ba. Ba. Dan kiri kanan, kiri kanan, di kiri yo, di kanan lo. Jadi ba, ba, ba. Ba. Dengan rapat, rapek. Ba. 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 Ba, ya. Walau ba. Ba. Walau ba, walau dhalin. Ditambah sifat saketek, Mak. Sifatnyo namonyo mahmus, anu namonyo. Bergerumut. Nah. Walau ba, walau dhalin. Dha, dha. Ba, ya. Kemudian, ujung dan permukaan la, tipis juga. Permukaan la, di luar saja la. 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 Terbuka saja nak. Terbuka. La. La, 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 ya. Dah tu na ujung di bawah makhraj lam. Di bawah makhraj lam tu na. Na. Ado ujuangnyo, na. Biaso ringan kan. Na, na. Nan manantang tadi, ujung manantang duo gigi muka atas dan naik sedikit ke langit-langit. Ra. Allah. Ra. Ra. Ra, ya. Ra. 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 Ra, ya. Ra. Ra. Tambah beko sudah tu, Nan tigo huruf yang ado di ujuang lidah dan pangkal gigi-gigi muko ateh. Ma nyo tu? Ta. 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 Da. Da. To. To. Ah. Da. Da. Do. Ujuang lidah awak di ateh, di pangkal gigi ateh kan. Do. Tapi dalam. Do. Da. Ta. Da. Da. To. Samo. To. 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 Ta jo da tu kan. Oh, pengucapannyo beda niko. To barek, ta tipis, to, da tipis. To. Tapi letak lidah awak harus tapek. Pengucapannyo berbeda, ado ta, ado da, ado. Da tu bukan kaluar bunyi, sabab letaknyo di ujung lidah, dakek ujung gigi ateh. Da. Da. Da, ya. Da. Da. Nah. Da. Do. Ujung lidah dan ujung gigi muko di atas. Za. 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 Sa. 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 So. So. So, ya. So. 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 Ma katonyo? Ujuang lidah dan ujuang gigi-gigi muko di ateh. Sa. Za. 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 Sa. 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 So. Sa. So. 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 Sa. So, ya. Sa. Za. Sa. Ya. Sa. Sa. Iyo. Iyo. Apo iyo? Iyo je. Masa hanyo iyo, Pak? Ai, mau iyo. Lanjut. Tigo lo hurufnyo, yaitunyo ujuang lidah, ujuang lidah, Wak. Ma ujuang lidah kan taraso? Hah? Dan ujuang gigi muko di ateh, liek. Sa. Sa. Za. Za. Zo. Zo. Cuma agak ka bawah saketek, Mak. Tadi kan di pangkal saketek. Zo. Ta samo da tadi. Ta, da, to, ka. Koko di bawah saketek. Sa. Mangarah ka ujuang gigi, Wak. Sa. Sa. Za. Za. Zo. Zo. Ha, ujuang lidah tu. Sa. Za. Da. Zo. Zo. Ujuang lidah tu. So. Zo. Tipis, ujuang lidah. Za. Ya, za. Za. Sa. Sa. Zo. Zo. Ya. Salah. Zo. Ampek di syafatain, ampek di huruf bibir. Ma huruf bibir? Pertamo sekali, perut bibir bawah dan merapat di ujung gigi muka atas. Fa. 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 Ah, ma paruik bibir, Wak? Fa. Paruik bibir dalam ta. Fa. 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 Di ujung gigi muka atas, dalam nak. Fa. Fa. Fa lah. Fa. Fa. Sudah itu bibir bawah dan atas, ah, batamu bibir jo bawah. Ba. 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 Bab. Bab, ya. Babi. Ba. Bab. Babi. Ba. Ba, ya. Bibir bawah dan atas. Batamu nyo duo. Ah, sudah itu tu, dengan rapat, rapat benar, ma nyo, ma. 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 Ma, ma, marapek bana nyo, kalau ba tu kan ndak marapek bana. Tapi batamu duo bibir muko di ateh, ateh bawah. Ma. Kalau ma ko dengan rapatnyo. Ma. Ma. Mim. Atau mim. Mami. Jan min, kalau min ndak rapat dah. Kalau min kan rapat lah, min. Min, min, min. Nah, sementara nyo batamu muko ateh bawah. Ma. Mim. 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 Ma. Mim. Ba. Mim. Bagus lah. Kemudian dengan membuka sedikit. Oh, ya lah, aduh, mimbab. Buka saketek, ma buka saketek tu. Wa. Wa. Waw. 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 Ya. Wa. Wa. Ah, itu huruf tu sadonyo tu. Ah, indak sadonyo. Ado sadonyo. Tambah enam lai. Halak lai. Halak lai. Dari. Bab. Bab. Mim, ba. Mimbab. Ba. Di. Di. Anam huruf di huruf tenggorokan, huruf halqi, yang di dalam bawah sekali. A. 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 Ha. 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 A. A. Ha. A. Ha. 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 Alif atau a, ya. A. A. Ha. Ha. Di tengah. Ha. Ha. A. A. Ha. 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 A. Kau liye kau, kau nampak kau liye, di cakap kau liye sampai kau ada. Ain. Ain. Ha. Di tangah. Ah, nah. Bab. Iyo. Ain ko dah alih di ateh, ain bawah. Nah. Dia serangak dulu. Ain tu iyo dia kira bari di ateh tu iyo. Ah. Ko, kecuali di ateh, ah, di bawah. Ah. Ain ini jadi. Duo di ateh. Kho. Kho. Di ateh, kho. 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 Gho. Gho. Kho. Kho. Gho. Gho. Kho. Kho. Gho. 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 Khalaqa. Khalaqa. Ayo, khalaqa. Khalaqa. Badawi bunyi. Badawi. Bunyi apa? Badawi bunyi. Ayo. Apa bunyi? Badawi. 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 Iyo, badawi. Badawi sajo. Tapi kan nyo kan gha ko. Gha ko badawi. Nah, iyo badawi. Baru ni dawi, kha. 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 Khalaq. Kha. Khalaqa. Kha. Duo di bawah, duo di tangah, duo di ateh. A, ha. A, a, ha. A, ha. A, a, ha. Ha. A, a, ha. Ha. Kha. Kha. Gha. Gha. Oi lah, santiang tu malah bisa jadi guru suak. Sadaqallah. Sadaqallah.